close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Para Alejo, esto que vivimos hoy es más que una experiencia o solamente una caminata. Alejo. Experiencia completa. ¿Y la enriquece en qué sentido? ¿En qué sentido siente que lo enriquece? Y no, lo enriquece a uno muchísimo en todo sentido. El aire puro, Sí. compartir con el animalito. Por ejemplo, ya lleva 3 experiencias y en las 3 experiencias empezó primero con Volk, así súper enganchado casi todo el tiempo. Y ahorita cada vez lo tiene más y más y más a larga distancia, ¿sí o no? Sí, claro, ya casi todo el camino va suelto. Cada vez la correa es menos... Ah, Cuando se le vaya ya del país, imagínese. Ah,